Aphrangsi North East Today News kelang arat don aphan seme kardom pipachor preklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Dolamara town nangne pu aputhak Malasi High School along mei kepadopon. Sonsi Aru chiklo niphai kethom 2025 arni Dolamara town nangne pu aputhak Malasi High School along rong arat atum chingrumponsi town aputhak chingki chethan padopon. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Malasi High School along rong 30 arat atum chingrumpet pen mei padopon. Lapen aluhi aman pen nangkachetongdun meiphu akehai J.I. Kathar lapen Central Committee Kaku Rongpipi lapen Dhansiri CC Secretary Basa Ingti Kathar lapen Duarbagori meiphu Mondor Sing Ingti atum pensi town alamthe thanpon. Lapen Dolamara ke town nangkebi ta archidinpik anlo sitame nonpu anta school mesen ta avelang. Lapen hospital mesen ta ave. PWD atovar mesen ta ave. Lapen ke emergency keso kachelang damji aphan ta ambulance ta ave. Lapen ke Dolamara town keparlo anta longle apatta kave atumsi ke-ong lang. Lapen ke dukan haihui along ta arnivang ta tax kerungbomlo sitame pini arni anta town facility pen thangnat nangkerap ta ave. Lapen hemso ihum nangpiponpo puta lata nangpatang pipe. Lapusi aningkan ningkan kedambom. Tangte pherangke athengno kaningje alamthe le arjupon sinang. Duarbagori pen Avinash Tokbi report, North East Today News. Aphrangke nanglitum a news channel aphan chorolo. Neli kachini atheke la BJP pulote Bongo Sena pen Bihar Sena lo mati dia binong ke. Bihar Sena, Bongo Sena atum aning kehang atengsi BJP atum keklemlo. Election le hai sita amonit ke Karbi mene, seta lake Bongo Sena, Bihar Sena atum aphansi kehai pichot lapu ke mati kacheplang. Alanglitum aning kehang ateng pensi jata keklem. Lasi neli kamatha la Sixth Schedule aning dokdepik Bongo Sena pen Bihar Sena atum ke. Sixth Schedule ke tribal atum aphansi raithip. Halaso aron ateng pen ke election nangchedandun longle. Thangta political akam nangklemdun longle. Lasi latum political ajakong nangkethidunji aphansi la municipal board pinchong thavaret. Ilitum theklonglo ha Borlangpher asonson. Lapen ke along kaprek ta dolang, pen ha Dolamara asonson. Ye, la habit ajo bethe, rong bethe, akeduk pipi adim, tovar anta ave adimsi, office ihum ta kimlokle, dukan ta ave adimsi, municipal board kapinchong. La kapinchong atheke municipal board chipinchongdetlote hala Assam Municipal Act pu do, 1956 pu 54 pu pine do. Halaso ateng pen pulo tangte dak election ta keche atum anta nangchedandun long. A chairman ta cheplang long. Cheraithip ta long halatum. Athema halatumsi poisa ta kedo ke di. Karbi atum aphan ke poisa pen namdet a-un ke. Lasi halatum poisa pen namlappo, halatum chairman lapen a member anta manlappo, pen arong bethe ta aning kehang ateng pen solaipo pu kachesiksi la Bongo Sena, Bihar Sena atum la BJP aphan risim ason otsi la rong bethe municipal board papeseng veret neli kachini ateng ke. Athema haladak municipal a-law ateng lote jokta election thurlong pu. Komatne abang jongsi pu hadak ketok. India citizen nangpo lapen adult suffrage nangji pusi hadak ketok. Tribal atum pu hadak pupe. Anke hala Sixth Schedule along ke tribal atum pu alamsi kipu. Lasi Sixth Schedule ajakong kevarphit pen, la Karbi arong bethe ta Bongo Sena, Bihar Sena atum kacheraithip longji aphansi la municipal board ke keseng. Non netum theklong ha Borlangpher. Borlangpher ke reserve forest. Ache, ake-ong area ke reserve forest. Amat hala Bongo Sena atum kevang ta ajirding o-elang arokom la India aso ta kali arokom latum Bangladesh pensi kevang, Bongali Hindu atum. Halatum abangke forest angbong si tovar ke PWD atovar ke la forest angbong si kroiput ke mati. Amat PWD atovar akung la forest angbong si dukan kedo. Non chiklo jonthom bak si dolang. Lapen halaso adukan nanglitum non ajo le dam seta, baji 12 le dam seta, gari akeme keme hadak pesangpo, la dukan anta ingpubom titi non anta. Lasonsi keklem. Lasi non dak Borlangpher ta lapulo, Dolamara ta lasonsi keklem pusi neli kamatha. Tangte sir, ako ison nangliphan arjuthulang. Je town atok ano setame town sengre, tangte rong aphan kopine ale doji ma ba council aphan kopine ale kethe tangji ma? Hala hedi netum ke ale thu ke avelo, lake theklor alam lo. Rong pisi town pu ke pachobeilo ke di eson ke. La pine ale doji ma, lake thangta ale ave lake. Athema lama laheihui arong bethe tovar akeme ta avelang. Arni solote longle aduk jangphlung, arve janglote inghan dong pletplet det, lapuson area. Lapen dukan akethe ta ave, hotel ta ave, restaurant ta ave, government office ta ave, bank ta ave, post office ta ave, hospital ta ave, laso adim le kosi town pu pu me lang ma lale. Lake town kalilo. Lasi anke lake rat atum aphan ke sung muchotpo. Athema town cheplanglote lang aphan ta tax pinangji. Tax pulote khajana. Hala Karbi atum ke tax pu ta chininedet mene he. Lasi khajana lo. Khajana pinangji lang ke kachosok aphan ta. Barso dodam rotji pu athai anta khajana pinangji. Phuber dodam rotji pu athai ta khajana pinangji. Lasonji. Keduk an amat lapen la hem kekim alongle, lapen hem kekim kedet seta amethang alongle dak la town angbong do pulote la aphan ta holding tax pu ako pithu na la, lapu ya. La apot la keduk atum ke duk thu muchotpo, lake ale ke thangta avelo. La netum karjulong, ladak la BJP achamcha atum pusi pu. BJP achamcha atum BJP pen ke poisa pi ingtungte rat atum aphan papisung si klem nangji pusi RSS atum aplan. Aplan ke rat atum aphan papisung si poisa seta papecho nangji pusi keklem. Lasi la hemso kekim lapen latrine kekim anta contract si kepithu. Anke aron ateng hemso kekim aron, lake rural development lapen urban development aron lo, hala aso ateng pen ke contract pilongle lake. Komat ahem akimji, hala ahemphu si amethang si kim nangji. Lapen hala amethang aphan si BDO si poisa payment pinangji. Hadak junior engineer do, junior engineer la measurement selampo, measurement book do nangpo, MB pulo measurement book, hala do si measurement ateng si poisa pibom pibom titi nangji, lapen ke haladak gram sevok do, village workers atum, halatum si along tin hem kachikim athai ta arnivang ta langdunbom nangji, lasonsi aron do. Anke non ke contract ensi ladak town ajo, town kebi kangtu hala. Karbi Aron Barim Langpher Havar Amei pen Joyram Enghi aphan longri asar kepekpon aputhak chedondun thekthe pusi pherangke amei kangnipon. Langpher havar along Karbi Aron Barim Langpher Havar Ameipi pen kedamtang Aru niphai 1 arni Ronghang Rongbong Rong Arak anparta Hema Longri Ser Hongthom Paklar Amei atum pen Karbi Kurphok Amei pen chepaterpiponsi akehai Joyram Enghi aphan longri asar kepekpon ajaimek dengponlo. Bonta alanglitum aphan labangso arpu kepekpon ke Karbi Aron Barim customary law karkanpon asonsi mandetlo. Athema Langpher havar along ke akehai Longsing Kro aphansi aphrang pen tame longri asar pekpontanglo. Lapen labangso arpu kepekpon aputhak alangli madu aphan tame parjuponpe mate parjupon dorde pusi akehai Kangjang Terang pen jongpon. Labangso arpu kepekpon along Joyram Enghi arong asar Sem Ingti pen sitame alangli lapuson arpu kedengpon along ke chedondun thekthe lapen chevoithu nangji pusi alangli ahin pen sitame pinrempon. Athe alangli thangnat kachingvai kachingsai avepin pensi labangso arpu kedeng lapen Langpher ahavar along kadokave bang 300 sose Karbi Rong Asar apa aphan anparta ilitum ahavar along Hema Asar Robinson Terang lapen kedotang Longri Asar kehai Longsing Kro lapen Vophong Asar aphan sitame thangnat kachingvai ave. Tangte alangli Karbi aron barim customary law aron karkat kalima? Kosonsi Longri Asar kedotangkok aphi le puthot Joyram Enghi aphan kepekpon thulo? Lasi lapuson Karbi aron barim aron karkan pen kepekpon along ke KRAA, Langpher ahavar amei, Karbi Rong Asar amei, Karbi aron barim chingrum amei, Langpher ahavar amei, Karbi Lammet Amei, Langpher ahavar amei atum pen chedondun un-e. Lapen alangli labangso arpu chevoi nangji athe alangliphan lapuson joijoi pen Longri Asar kepekpon ke madu aphan ta parjuponpe lapen alangli Joyram Enghi henlo Longri Asar lo puke madu ta chinidam un-edetji. Labangso ajok alangliphan manpeng sitame pipon un-edetpo pusi Karbi aron barim chingrum amei, Langpher ahavar amei ameiphu Hemari Bey pen sodak pen pachiniponsi pinrempon. News report, North East Today News. Ato pini thang kemai hapana ko kathike lailo. Chu kedamtang arni asik phai siar ni Dichu Edi Tinikhola along lapu alangli longri, SGB along sarkari gaonbura lapen arong ta rong asar lo, alangli rong amekar Joyram Enghi alangliphan longri asar pu kesom tekang. Isi laso aphuthak nelitum dak Langpher ahavar aron barim amei pen chekroidun thekthe. Chekroidun thekthe atheke lahelo. Ladak nelitum Jeroi Jisung Nihang alongri Dongjung Longji along ta Hema asar do, longri asar do. Seta nelitum alongri asar, Hema asar aphan arjuje pin pen, Vophong asar aphan arjuje pin pen longri asar kebat tekang lake aron kali, customary law aron kali. Lasi nelitum kenangji abangke aron barim ateng pensi klem nangji. Aron barim ateng pen klemji pulote nelitum alongri asar, dak nelitum Vophong asar, Vophong asar do, Hema asar do, alang tawan si alangli chehang nangji, alangtum si bat nangji. Lapen ke alangli rong amekar, alangli rong asar, inut aphan pen ke inut longri asar pulote dak rong throksi nerkep pensi inut longri asar. Lasi chekoinot arong asar atum anta alangli chehang nangji, samel so chehang ave. Lasi customary law aron ateng pen klemkledet abangke nelitum kroikre. Aron barim ateng pen klem nangji. Lasi soke pen ke nelitum bang achedong juga. Jangse non alanglitum aphan nangli ahin pen kopisi puji, nanglitum ahin pen te pidet aphi, pekdet aphi kopisi pusi puthupo ma? Mate angko nanglitum mane ri angko lapuson bai thu nangji pu tong nanglitum puthupo ma? Kan nelitum ke, nelitum longri asar abo, nelitum Hema asar, Vophong asar aphan charju pensi nelitum kaprek alongri asar chebat ponji ma nangli thang abang. Lasi alangliphan ansi kebat pon along ahok kema Karbi Riso do, dak Pinpo Habe atum do, alanglitum aphan itum thang puthai ave, athe alangtum aphan aluhi hisap alangtum chopha si alangtum nangchetongdunlo. Sitame ladak Joyram Enghi aphan longri asar kebat pon, laso kapatir pipon. Kapatir pipon atum alangtum keklem abang komat aphan hangsi longri asar bat nangji ma, laso abang alangtum kehang nangji adim hangsi along kaprek, lo kaprek atum aphan kehang nangji atum hanglo. Lake aron barim ateng pen damde pinlo, toksi pinlo, lasi laso along nelitum aron barim amei, Langpher ahavar amei pen chedondun thekthe. Lasi alanglitum aphan Joyram Enghi aphan sitame itum non longri asar pu hok un-e. Nanglitum ahin pen abangke longri asar hok ponpe na alangli pupo? Ladak longri asar ta kedotang. Longsing Kro, dak Tripura Longsing Kro aphan longri asar ta kesomtanglo. Lasi lo kaprek alongri asar, havar kaprek longri asar somji pusita aron ateng pen dam nangji, alam si nelitum pulo. Aron ateng pen damdedet. Laso ateng ajoine si nelitum chepon dam nangji. Lasi neli ke hala Richo Hidi Saret Terang arong amekar, Borgaonbura ahemtun amonit, Rongbari Mamundit pusi neli ke dak Langpher pen election nangkethur tanglo, lasi laso pensi nangchetongdun. Nangchetongdun adim abang lahelo, netum ta dak aron barim ke netum ta klembom. Aron barim reng nangji puke netum ta kadokave ta klembom. Lapen aron barim reng nangji pule si karkli aphan det kali, jutang jubat nim rokom kadokave lahai phisar phusar angdun pen pangrumpetsi kethe jutang kereng jutang lahai aphar aphar lahai pangrum-et si aron barim pu. Lasi nelitum dak rong, nelitum arong asar Dhonsing Terang neliphan phone nanglolo, arnisi son son dak longri asar chebak pu nang arjudun long ma pu nephan arjulo. Ne arjudun longle ta ne non nangprang jongsi ne a-video ke theklong lang. Amatsi pu alang la Hemari Bey lo, alangli ke dak aron barim chingrum amei Langpher ahavar a-president lo. Pen rong asar ta rong asar. Alangli pen chingkilo, ne ta jat ta chinidunde tiko nangparjuje. Amatsi ne ako arjuthulo, ante dak itum aphrang hima asar pen dak Lumjong Lumje hima asar pen dak longri asar kepek tang do. Te alangphan hang ma ala ta chinidunde. Pulote ladak laso longri asar dak nangke-ik chok, non pu alangli rong asar ta pulo, alangli ta amekar lo. Ahirjume ta pidunde, chetong na chetongdunde, ako alang ta kroikre, kroikre adim ke alangli methang alam kali. Alangli rong along, pini non het oso aphan longri asar pidetpo alam kali. Alam abangke dak longri asar chui pulote inut alongri ke lake rong throksi nerkep ahemphu lo ke. Lasi laso amonit abang kadokave aphan kali pusita la rong throksi arong asar aphan ke alang aho vang cho-envek nangji, chekroidunvek nangji. Non abangke mohet alangli keningje asonsi komane alangphan chonoi pulo, alangli ta longri asar cholote, ne ta pini ason dopo pulo. Arnisi ke longri asar puhu kephung tang ta Langpher arecho lo. Langpher arecho chui pulote laso arecho along arong Langpher along kadokave rong 300 do. Rong 300 arong asar atum chetongdunvek nangji. Lapen dak rong 300 abangke kalanglo. Dak hima asar dak karjap tanglo. Rubi Singh Terang hima asar karjap tanglo. Lapen ako alangli ke arnisi aron barim chingrum amei along ta hima asar pu hadak Ronghang Rongbong alindok pen ta Chief Minister, CEM atum pen ta dorap chom ahima asar. Lapen hala hima asar dovek nangji. Tangte pini birta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thakme, kardom.